Bamwe aha bashuubuzi ba Ndekye hamwe n'abakozi ba Taxi Park nibagira ngu obwahati ekinuuko nikyo kirikwakiira abantu waaba notaaha omu tauni ya Rubirizi. Twine akashaasho kahango munonga ahabw'oburofa obwetoreire etawuni. Waaba notaaha omuri Ndekye noyakiirwa ekinuuko, ebisasiro, ebiveera, ebintu bibi munonga munonga. Mbwenu twine okwerarikirira ahabw'amagara gaitu. Twine okwetomboitwa kwa kasasiro most especially nka aha park ahari kasasiro akatare nikakora baheza kukora esente bo bakashoroza bo nibagyenda baturekyera kasasiro. Kaabuyonjo eziri omu tauni egi zikaijura kare kwonka abantu nibakizizamu ahabw'okubura ah'okwirukira. Toyi egyo ogireebe motine tawuni kanso. Abantu ba kanso nibatuyamba ki? Hati ninyebuuza esente ezi eza ba tendera ezi bakuteeka omu kanso ezitakubaasa kuyoora kasasiro, ezitakubaasa kurongoosa tooyi zizaga nkahi? Kanso tibaine bakozi ahabw'enki akatare nikaheza kukora bakabura kukyera bakaija bakaihaho kasasiro mbwenu baaba baagiihaho bo baaba bataine mirimo yaabo bo kabaija bakagiihaho. Tuhikiriire n'abeebembezi aba tauni egi aha nshonga egi. Nangwa tukabaha n'amagyezi twagira ngu kasasiro egi yonka nekukurura amanyugu. Nangwa pakinga ebiveera, kasasiro enungi, emikondo y'ebitookye birunde aho nobitwara omu ntookye zaawe okwo. Andida Benard orikukurira eby'obuyonjo ahabwa kanso ya Rubirizi naagira ngu nka disiturikiti obwahati tibaine motoka yoona ey'okuyoora kasasiro egi. So nikyetaaga gavumenti nayo etukwatireho, turakita ezi zikaija kare disiturikiti zitandikire, zikakura kare, so nikimanyisa ngu na gavumenti nekyetaaga kutuheereza turakita ensya ninga ebyoma ebisya. So kwonka otherwise tutwire nitukora gye n'abantu nibakimanya gye. Hati nibareeta omuriro bagutuhembamu nomanya ngu ebi ebipapura nibirwaza abantu oburwaire bo nibareeta bareeta abakuyoora omara g'okubiyoora bakabitwara bareeta omuriro bahemberaho. Reero omwika gwona gwona twena ohurira nofunda noyebuuza ahabw'enki mwatuhembamu ebipapura ngu hati tubiteeke nkahi? Bahe enaku enaku ibiri kwata zikasa zona nkagirunda omu ruguudo motoka zona zikemerera bakebuza baketa na polisi polisi ekiza ekebuza niki ekyaba omuri Ndekye ahabw'oburofa bwa Ndekye bututamire. Obu okureeba aba nibatongana naninduga oruguru aba kanso nababuuza ahabw'enki turakita epakingire bangira ngu efiire hati nanindonda reki z'okwija kurundaana ebintu ebi. Aba REC naababuuza ahabw'enki zahika saaha itaano mutakagiire kukora nti bampereze ekipande nsayininge ahabw'okuba nyine obushoborozi ndi senior citizen omu ihanga eri. Obwahati abatuura beerarikiirire okukwata endwara zitari zimwe na zimwe ahabw'oburofa obu. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.